Íslensku hornið, 18. hluti. Hablar con él. Að tala við hann. Að tala við hann. Að tala við hann. Alguien debería hablar con él mañana. Einhver ætti að tala við hann á morgun. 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 Podemos hacerlo mañana. Podemos, við getum. Við getum gert það á morgun. Við getum gert það á morgun. Við getum gert það á morgun. Podemos salir esta noche. Við getum farið út í kvöld. Við getum farið út í kvöld. Við getum farið út í kvöld. Lo podemos llamar a él más tarde. Við getum hringt til hans seinna. Við getum hringt til hans seinna. Við getum hringt til hans seinna. La podemos llamar mañana. Við getum hringt til hennar á morgun. Við getum hringt til hennar á morgun. Við getum hringt til hennar á morgun. No podemos estar aquí esta noche. Við getum ekki verið hérna í kvöld. Við getum ekki verið hérna í kvöld. Við getum ekki verið hérna í kvöld. No podemos salir mañana. Við getum ekki farið út á morgun. Við getum ekki farið út á morgun. Við getum ekki farið út á morgun. Tenemos que trabajar hoy. Trabajar. Tenemos, við verðum og við þurfum. Við verðum, þurfum, við verðum að vinna í dag og við þurfum að vinna í dag. Við verðum að vinna í dag. Við þurfum að vinna í dag. Tenemos trabajar a trabajar aquí cada día. Við verðum að vinna hérna á hverjum degi. Við verðum að vinna hérna á hverjum degi. Við verðum að vinna hérna á hverjum degi. Tenemos estudiar esta noche. Estudiar, nema og læra. Læra aprender. Þetta estudiar, nema og læra. Við verðum að læra á hverju kvöldi. Við verðum
að læra á hverju kvöldi og við verðum að nema á hverju kvöldi. Nema formal. Við verðum að nema á hverju kvöldi. Og við þurfum að læra á hverju kvöldi. Við þurfum að læra á hverju kvöldi. No podemos salir esta noche porque tenemos que estudiar. Við getum ekki farið út í kvöld af því að við verðum að læra. Og við getum ekki farið út í kvöld af því að við þurfum að læra. Og við getum ekki farið út í kvöld því við þurfum að læra. Við því við verðum að læra. Við getum ekki farið út í kvöld af því að við verðum að læra. Lo tenemos que llamar más tarde. Við verðum að hringja til hans seinna. Og við verðum, við þurfum að hringja til hans seinna. Við verðum að hringja til hans seinna. Við þurfum að hringja til hans seinna. Þurfum necesito. Tenemos que estar aquí mañana. Við verðum að vera hérna á morgun. Og við þurfum að vera hérna á morgun. Við verðum að vera hérna á morgun. Við þurfum að vera hérna á morgun. No tenemos que trabajar hoy. Við þurfum ekki að vinna í dag. Og við verðum ekki að vinna í dag. Við verðum ekki að vinna í dag. No podemos hacerlo mañana porque tenemos que trabajar. Við getum ekki gert það á morgun því við verðum að vinna. Og við getum ekki gert það á morgun því við þurfum að vinna. Við getum ekki gert það á morgun því við verðum að vinna. No podemos estar aquí esta noche porque tenemos que salir más tarde. Við getum ekki verið hérna í kvöld af því að við þurfum að fara út seinna. Við getum ekki verið hérna í kvöld af því að við þurfum að fara út seinna. Og við getum ekki verið hérna í kvöld því að við þurfum að við verðum að fara út seinna. Queremos, við viljum. Queremos, við viljum. No queremos comer aquí hoy. Við viljum ekki borða hérna í kvöld, í dag. Við viljum ekki borða hérna í dag. Cenar, að borða kvöldmat. Að borða kvöldmat. Queremos cenar aquí esta noche. Við viljum borða kvöldmat hérna í kvöld. Við viljum borða kvöldmat hérna í kvöld. Við viljum borða kvöldmat hérna í kvöld.
Við viljum borða kvöldmat hérna í kvöld. Hablar contigo. Að tala við þig. Að tala við þig. Queremos hablar contigo. Við viljum tala við þig. Við viljum tala við þig. Við viljum tala við þig. Comer contigo. Að borða með þér. Að borða með þér. Að borða með þér. Ir að fara. Að fara. Ir contigo. Að fara með þér. Að fara með þér. Að fara með þér. No podemos cenar contigo esta noche porque tenemos que trabajar. Við getum ekki borðað kvöldmat með þér í kvöld. Af því að við verðum að vinna. Við getum ekki borðað kvöldmat með þér í kvöld af því að við þurfum að vinna. Við getum ekki borða kvöldmat með þér í kvöld af því að við verðum að vinna. Todo el día. Allan daginn. Allan daginn. No queremos estar aquí. Todo el día. Við viljum ekki vera hérna allan daginn. Við viljum ekki vera hérna allan daginn. Við viljum ekki vera hérna allan daginn. Podemos cenar contigo esta noche. Við getum borðað kvöldmat með þér í kvöld. Við getum borðað kvöldmat með þér í kvöld. Við getum borðað kvöldmat með þér í kvöld. Podemos ir ahora. Við getum farið núna. Við getum farið núna. Við getum farið núna. Æi, þangað. Æi, þangað. Podemos ir allí más tarde. Við getum farið þangað seinna. Við getum farið þangað seinna. Við getum farið þangað seinna. Otra vez, aftur. Aftur. Queremos ir allí, allí, otra vez, mañana. Við viljum fara þangað aftur á morgun. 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 Oh, sorry. Lo siento. Tenemos que ir allí otra vez mañana. Við verðum að fara þangað aftur á morgun. Við verðum að fara þangað aftur á morgun og við þurfum að fara þangað aftur á morgun. Tenemos que ir. Verðum
við að fara? Verðum við að fara? Þurfum við að fara? Verðum við að fara? Þurfum við að fara? Podemos ir allí otra vez? Getum við farið þangað aftur? Getum við farið þangað aftur? Getum við farið þangað aftur? Tenemos que ir allí cada día. Við verðum að fara þangað á hverjum degi. Við verðum að fara þangað á hverjum degi. Og við þurfum að fara þangað á hverjum degi. Við verðum að fara þangað á hverjum degi. Me gustaría. Ég myndi vilja. Ég myndi vilja. Saber að vita. Að vita. Me gustaría saber. Ég myndi vilja vita. Ég myndi vilja vita. Ég myndi vilja vita. Me gustaría saber si hoy podemos ir allí más tarde. Ég myndi vilja vita hvort við getum farið þangað seinna í dag. Ég myndi vilja vita hvort við getum farið þangað seinna í dag. Ég myndi vilja vita hvort við getum farið þangað seinna í dag. Ég myndi vilja vita hvort við getum farið þangað seinna í dag.